Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Tirta Garut. Nah teman-teman, hari ini saya lagi ada di Mangun Jaya, jadi di kampung Cipetei. Oke teman-teman, kita coba masuk ke kampung Cipetei. Ya, kita masuk ke kampung ini penuh dengan pohon-pohon ya teman-teman. Di sini juga melewati makam, jadi perumahannya ada makam di sini. Melewati dulu ya. Oke teman-teman, tuh di sebelah situ ada rumah. Kita coba lagi teman. Nah ini di sebelah rumah warga teman-teman ya, ada makam di sebelahnya rumah. Kita coba. Ya kertasnya di marahnya po deui. Jadi mau bebeun bon kurang ku